Hello, jolte ho. January date 10 nikho le chulai Khokon Arena muna hi jol meet thupi tah inei diu ahin, hijeh chun as a chairman khat hina jal in, jolte ho jouse kahin hetsah in, tarik 10, January date 10 le chulai muna hi jol meet inei teng le ahung thei chan ihung diu, ahung thei chan hilouvin ahung mi jouse, jolte ho jouse hung soh kei ding. Hilai muna hi ankong sokhomna, Pathen thu a kiloikhomna, chutah teng le games and sports, volleyball ahin, football ahin, hiti ho jouse chu inei khom diu. Aphat hi jingkal pung 11 a pat midnight jan lang chan hi ding ahin, kichepna jong inei diu, ankong sokhomna jong inei diu ahi ti jolte ho jouse koma kahin hetsah ahin, ahelou ho lai ho dinga jong lai WhatsApp number hung kipe ding ahin, chua hi WhatsApp a ikihetto uva, group a ikihetto diuvin mipi ho jouse kahin hetsah ahi. Chukit le, chulai jol meet a jao nailou, jol dang mun chom mun chom a um ho jouse koma jong hetsah nom khat chu, chulai WhatsApp number a hung kipe ahi, tukum Covid January date 10 jol meet a hi ihung pansoh kei diuvin jong kahin hetsah in, ajao nailou um jongle group ho na veu hitin, chutah teng le ihet, ajaosa ho jol hon jong ajao lou lai mun chom mun chom a chapang hihen lang ahen hijongle, mun chom mun chom a jol umte ho jouse jong aboncha a khat le khat ikithot to uva, ikihetsah to diuvin jong kahin temin, chapang, hitabang Thangtinlen hi a jol meet a jao thei lou lai hon jong anu apa te hon in pui diuvin kahin hetsah ahi. Hijo a ka jolpau, hena sei banga chu tukum le hilai muna hi, tukum kati le, 2023 date 10 le hilai muna hi football hihen lang volley hijongle kakichep khom diu ahin, hijeh a chu jolte ho hi ahin, chule keiho lah a jao nailou ka jol ho, ahen pen a pat a achapang pen chan gei, ihet chan gei u, nangho nahin kithopi uva, nahin holhu diuvin hiche YouTube channel hi mangcha a kahung tao ahin, hijeh chun nanghon jong kithopina thei chan a nahin kithopi uva lang tukum teng le mi atamna thei chan a kahung kikhop khom uva, keihon jong Pathen thu hen lang kichep hol nom hijongle noma kahin man khom thei diuvin, mipi hon jong pan nahin lahpeh diuvin temna kahin nei uve. Aban le tukum hi Churachandpur in kibol ahin, ningkum a chu Kangpokpi Pangmol a ka jolpau in ei host peh u ahin, hichu lolhing tah in hung kimangcha in ahin, mi hi gel bangin agi kisukim jou pon, hijeh a chu tukum a pat a hi mi ahung kikimna tei dinga hi hung kingaito ahin, dammo veiset hen lang ipi hijongle, chai hi keiho hi kakitho khom jing u ahijeh in, nu le pa te ho ahin, loi le pai te ho ahin, hiche video a kona hin ka jol ho Thangtinlen kiti ho hi nahin holdoh peh diuvin hung taovin ahi.